You see this? In Igbo, it is osisi, stick. It is called osisi. Now, you see this? In Igbo, it is also called osisi. However, to remove ambiguity, you call this ukwu osisi, and this is osisi. Ukwu osisi, osisi. Now, you want to say the particular tree, like mango tree, orange tree, you say ukwu mango. Ukwu mango. Do you get that? So, ukwu osisi, osisi, ukwu mango, ukwu oroma, mango tree, orange tree. Anọ m n'akụkụ ukwu osisi. I am beside a tree. Anọ m n'akụkụ ukwu osisi. I am beside a tree. Ka emesịa.